Lauma ng adjustment sa balayran sang tubig kada cubic meter tion nga mangin operational na ang desalination plant sang Metro Pacific Iloilo Water o kon MPIW sa Barangay Ingore sa La Paz, Iloilo City. Sunod kay Mr. Angelo David Berba, ang Chief Operating Officer sang MPIW, ginpahayag sini isa sa ila requirement among tariff increase. Rason nga lauma ng adjustment sa bili sang tubig per cubic meter apang sundon lang ang recommended rates sang Local Water Utilities Administration. Sa subong sunod sa natungdan sa residential areas, yara subong sa 25 pesos ang per cubic meter sang tubig, samtang yara naman sa 40 pesos per cubic meter sa mga commercial spaces. Dugang pasang natungdan, mahibal-an lang nga pinal ang rates tion nga mangin operational na ang desalination plant sa tuig 2027. Ang gagawin natin, susunod lang tayo kay LUA approved, no? Kasi mag-a-apply si Water District, ang aming regulator, no? Sila yung mag-a-apply niyan. Pero ngayon, ang average tariff natin sa mga domestic nasa 25 pesos. Alam natin lahat na mahal tong desalination plant. Actually, ang OPEX nito, OPEX pa lang, pag-treat ng tubig, mag-range yan 40 pesos pataas. So, syempre, ang magkagandaan nito, ang injection point, mostly commercial. So, ma-absorb nila yung cost. Pero sa domestic, medyo mataas yung presyo na yun. So, ang gagawin natin, i-blend natin yung commercial and residential. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.